so Dr. Chakwera umambira pamene popo issue based campaign tachita zakuti going forward 2025-2030 tipanga zakuti madera mutu machitika anthu akwambira amene tikucheza nawo kuti CDF ili bwino kwambiri yathanza kwambira aphungu amenewa ungatsindike bwanji mbali ya CDF. Yes, CDF zanga maiso chikhazula ngakhala president eni yake chilowereni pa udindo umene pa mpando wa president akhala akuikweza mwina kawiri pakatipo ndiye manifesto iyi ayika pa 500 million, alright, chifukwa aona impact kuti kodi CDF yathandiza bwanji in terms of kumwaza chitukuko. Ndiye impact imeneyo ndi imene anthu onse amene akuyimira MCP ngati aphungu akunyadira ndiye zosadabwitsa kuti anthu ambiri akukamba zambiri za CDF. Yes. Ndolo uliza mbiri zarufulokoze iwe. Natikoza mbiri Isaac Jali. Panoto ndi Mozes Kunkuyu tayangana Malawi. Mozes Kunkuyu tu ndi nkulu okonza misonkhano mpaka matu okonza ochita kampeni nkulu okopa wanthu ku chipani cha MCP. Omonso ndi nduna yazopesa nkhani. Tifotokozereni msonkhano ima president dzulo nali mboma la Lilongwe kumidzi kwenikweni pano pachimwaza trading center poyambirira pano madera ambiri akumidzi mboma la Dowa zofike bwanji akaone anthu akumidzi kumeneko. Chosangalatsa chakuti president umene akuyendapo akukumana ndi munthu amene amavota kuyambira chigawo chino chapakati chino mwakamba za ku Lilongwe dzulo pene pachamacheza ndi anthu aja 1.3 million amene analembesa mu Lilongwe. Mene akudutsa kuno kudowa ndiye kuti akucheza ndi anthu 340,000 amene analembetsa boma lino la Dowa. 340,000 anthu amene wawa akubwera pamodzi kupanga 3.2 million imene alembetsa chigawo chinocho. Anthu amene amavota awo ndi amene wawa aliyense ufuna kuti anthu akamuvotere akakumane nawo anthu acheze nawo anthu awafotokozere mfundo zake pamene anthu awapangira chiganizo zomati upangira chimenezo uli ku nyumba zinatha zimenezi. Ndiye umati kodi ukamayenda anthu udziwauza kuti ukapangira chani achakwera wakamayenda mene akubwerapo munsewu umene akuyendawo pano tayima pano M1 akuonekerapo tidziloza kuti a president M1 tikuti mukonze chikonzere na angwazi inu mukonzanso ndi uyalapo. Anthu amene amapatsidwa mtukula pa khomo aja ena mwayiwo ndi amene ali pano pawo. Anthu awawo amalima chimene amadalira ndi ulimi ndi amenewa ndi aja amatenga matumba 5 achimanga kukagulitsa kuti akapeze thumba limodzi la fetereza. Lerolo ndi anthu awawa amene akhoza kugulitsa matumba 2.5 kuti akapeze thumba limodzi la fetereza. Ndi kuti anthu amene akuyankhula Chakwerawo ndi amene akuwatumikirawo ndi anthu awawo amene atavutika muja anawapatsa chimangachi anthu ake ndi awawo. Ndi zimakoma ukamacheza ndi anthu amene iwowo atavutika ukhoza kuwalozera kuti ndinapanga nanu chakuti zitukuko. Apolisi ali panowo tikamanena kuti akumanga nyumba za apolisi akewo enawo ndi amene wawo. Komanso mukaona chandisangalatsa pali wapolisi wina pano wakhungula Chalubino kunoko kunaphedwa anthu achalubino ndi anthu aja amataka una munthu achalubino kunoko kudowa wa traffic amene Vasco anthu amataka amaona munthu achalubino amaona chinthu chokaphedwa chokagulitsidwa anthu akakudowa chifukwa kunoko anthu achalubino anaphedwapo kwa nthawi yoyamba kumuona achalubino wabwera atavala zomangira anthu akupha munthu achalubino. Iwo amataka amaona achalubino amakuwa ndani angati mangire amene akufuna kupha uyu koma lero akumuona achalubino wavala zomangira anthu amene angaphe munthu achalubino. Kusintha kwa dziko maumbo nonse ali panopo Achakwera akamayankhula mwina akhoza kuyankhula mawu atatu chifukwa zinazo zoti kadziona ndinopo. Uthenga wanji weniweni mene a president akuwakumbutsa anthu amenewa paketu atasintha kalenda ya mavotedwe kuyambira 6 koloko male 4 koloko zina mwazili mene amakumbutsa anthu amenewa. Imeneyo makamaka ndi nchitonso kwambiri ya ifeyo chifukwa iwowo Achakwera akamabwera akuwauza anthu awo kuti inu mumakhala ndi ngongole zimene niyo simunapindule nazo. Ana anu akamadza kuwana zaka 18 ukapeza ntchito ukayamba kubweza ngongole imene adayipeza ena adapindula nayo mwinanso sadamange misewuyo koma adangodya. Koma kwa nthawi yoyamba inuyo mwana wanu akabadwa lero ngati tili ngongole akamadza bweza nawo ngongole imeneyo adzakhala kuti nayenso awapanga business chifukwa mwana wanu akangobadwa 500,000 mwaka uno. Zimenezo ndi zimene Achakwera akuwauza anthu akupita chitsogolo koma akavotedwe ndi ntchito ya ifeyo
anthu amalawi akumbukire kuti kuvota tikuyamba 6 koloko mmamawa koma ikamati 4 koloko madzulo tatseka ndipo peza 4 koloko limakhala dzuwa likuonekabe anthu amati ayi ndinyamukabe ndikuwakumbutsa amalawi 4 koloko ngati usanafike pa nzere sakuloleza kuvota koma ikhayi wafika kale pa nzere pokwana 4 koloko yankwati ali pa nzere akhala kuti ikamati 4 koloko ba akatchinga kumbuyo kuti ndoti tonse tionetsetse kuti ikamati kaya 5 minutes to follow liwiro lije kuonjezera ikamati 4 tifike kale pa nzere tatani tayima kale mavotedwe pamene pali nkhope yachakwera mposa so pali tambala wakuda bokosi mokuchonga mosatulutsa kunja kwa bokosi kapena kudinda mmene nkhani yati inuyo ngati mkulu wa nkhani ya kampeni kuchipani cha MCP zili bwanji zigawo zonse za mdziko muno mbali imene yokopa wanthu kuti akavotere apresident achakwera makisankho chimenechi ifeyo tikambeza mmene tayendera ndi mmene tiyendere apresident tinayenda nawo poyamba ukawapempha anthu tikalembetseni ndi anthu adziwiri choyambirira nchakuti anthu kuti akalembetse okwana 7.3 miliyoni aja Lazarus Chakwera anagwira ntchito yopambana kwambiri yokadzutsa anthu amene aja ndi muzigawo zonsezi dzina la Chakwera lilipo osakhala ifoti ndi president chabe kapena president wachipani chachikulu kwambiri dziko lonse chabe koma ngati president amene anthu akumukonda tinali kumpoto sabata zapitayi zimene anthu samaganiza koma ndikhoza kukuwuzani lero kuti kuyambira kuchitipa kukaronga kurumbi kumzimba mpaka kunkhatape kumene kuti Lazarus Chakwera awina konse kuti kubwera pakati pano zosanena pali anthu 3.3 miliyoni pano anthu amene aja majority akumbukire anthu kuti ku 2019 pa anthu 100 aliwonse anthu 75 anavotera Chakwera kunoko mmene muchakwera sanali president panopo Chakwera amene amankonda asali president yokumuvotera 75% panopo tikuyang'ana kuti 98% ikavotera Lazarus Chakwera chifukwa anthu amene sadakavote mu 2019 atalongokhumudwa kuti ayi amatibera basi kukhala ku nyumba kupita kumunda ena koma ulendo uno tikuti tikadzutsa khomo lililonse tayika kale mayona yadododo yathu iyi khomo lililonse munthu aliyense ali ndi anthu ake 10 amene akawadzutsa ndipo zimene zinazipanga miyezi itatu yapitayi aliyense ali ndi register yake adzangodzuka mmamawa kudzutsa anthu ake 10 tiye tikavota 3.3 million yukavota ndipo from that 3.3 million tikuyang'anapo 98% imene ndi 3 million kale imene 3 million imene tikapapita kumpoto kunja ku 870,000 imene tikupopola kumene kuja tikamanena zoti Chakwera awina ndi wini opitilira 60% sitikungonena then tichoke apo tiye tipite kuchigawo chakummawa kuja tinawina award kwa Mbaluku ndipo tayika makandidate pene paliponse kuposa dzipani dzina kumene kujanso ground ili bwino kwambiri kupita chigawo chakumwera anthu akumanja ndo ozindikira kwambiri amatsata zinthu samangotengeka chifukwa wacha azionapo kuti titatenga mapresident yochera chigawo chakumwera kodi amene timati ndi anthu akumwerawo atipindulitsa chani anthu akutcholo amene atenga mapresident yochera khomo limodzi banja limodzi mudzi umodzi district imodzi koma kodi yachitika ndi chani kwa anthu amenewo azungulidwa ndi minda yati iwo minda yolima yawo alibe azungulidwa ndi minda yati iwo samwa ti koma atenga mapresident yochera kumeneko awiri nawo president Chakwera akuti ine ndifuna kulumikiza dziko lonse la Malawi mukayang'ana kumeneko chigawo chimeneko kodi kuli mapresident angati azipani zingati mupeza zipani zopitirira 6 zili kuchigawo chakumwerako anthu olembetsa 1.8 million pamene poponso Malawi Congress Party ili pomwepo chifukwa mukapita ku Nsanje ndi Chikwawa maconstituency 9 ndi Malawi Congress Party ina yachiteni half ward yake ndi Malawi Congress Party Nsanje lalanje ward ndiyo kuti kumene kuchako Lazarus Chakwera alipo kale kuli ma MP kuli population yambiri kumene kuti anthu amene achi akavoteranso Lazarus Chakwera ponda amene anautumikira atavutika ndi madzi oamangira nyumba uja ndi Chakwera dziko lonse lino pena paliponse masamu ndikupatsaniwo mudzawerengere pamawa kuti zipani zimene olophungu sizipezi olo kansala sizipezi pali zipani ndikozo zitchula tapeza nthawi olo kansala sapeza koma atsogoleri ake ndi aphokoso olo MP sampeza koma atsogoleri ake ndi aphokoso chifukwa ngati iwowo sadapange komwe feature makandidate mawodi ma constituency president atiko ino nthawi yonse akhala kufika pano majani makhwanawo ndi
nduna akupatsa kani amene Mozes Kunkuyu omwenso ndi mkulu waona ntchito ya kampeni ku chipani chimenechi cha Malawi Congress MCP. Ndiye pano tichimati galimoto ndipitiwa galimoto za president kufika pano pa Chimwaza Trading Center kuti president akule kukhimbira wanthu lomwe wasonkhana pano. Ndimanena kuti ndi nzanga Isaac Jali naye pano president akufika pano. Isaac Jali zonadi president atsala pang'ono kufika, tingoti afika kale achapa konapo, ndiye tione kuti ziyende bwanji. Akuonesa auli ayi kampeni yo pali nkuona zokopa wanthu chipani akusema kwambiri wale kosa kufika hapo. Zimenezo ndizofunika kwambiri zanga maiso chikhazula tikumakhalira kunena kuti nthawi ndi imeneyi chisankho chija pang'ono ndi pang'ono chikuyandikira, ndiye ndikofunika ndithu kuti kukumana ndi anthu kuwafotokozera zimene boma lachita komanso zimene lichite, ndiye ndizofunika kwambiri zanga maiso chikhazula kuti presidentiwa ayende chonchi nkumakumana ndi anthu. Tathokoza kwambiri zanga Isaac Jali amene ndina Isaac Jali akhaipa kubwerabe kuti zithe kuona kuti ndi ulendo utali bwanji kufufuza kuti president ayima pati ndi pati zimenezo Isaac Jali akutipasira zinthu ngati zimenezo. Koma pano malo oyambirira amene wa Chimwaza Trading Center mboma la Dowa, imene ndi Dowa Central dera pakati mboma la Dowa. President kufika pano pa Chimwaza Trading Center kuti ayankhule kwa wanthu amene asonkhana pano pa Chimwaza Trading Center. Henose president akhala kufika ndithu pa galimoto ya mpanda yomwe akwerepo kuti ayankhule kwa wanthu amene asonkhana pano. Pafika kukhimbira wanthu pano chimachita choti achinyamata, amayi achikulire, anthu osiyanasiyana kumapezeka malo ngati amene kuti amve kuchokera kwa president nkhani ndithu kwa yankhulantu kuwakumbutsa wanthu nkhani ya chisankho cha pa 16 September 2025, chisankho chimene anthu akasake president, akasake phungu, komanso akasakatu kansala pa chisankho chimenechi. Choncho ndimene zili pano kuti president kufika pano pa Chimwaza Trading Center kuti alankhule kwa wanthu omwe asonkhana pano. Kuno ndithu amene kuyimira chipani cha MCP pa udindo wa phungu ndi Adelington Halawa tinango nawo nawonso adali chikhupira kuti iwo andithu alibe nkhawa kuti anthu akuno akuwakonda ngati wa chipani cha MCP, akuwakonda president komanso akuwakondanso makhansala amene chipani cha MCP. Posera pa president akhalira kwera galimoto yampatenga kuti ayankhule ndi wanthu amene asonkhana pano. Malo oyambirira kuti president ayimepo ndi amene wa pa Chimwaza Trading Center, sewu umene wa M1, sewu umene boma lamanganso president komanso mayi wa dziko lino chakwera pa nsanja pamene pandithu kuti ayankhule kwa wanthu amene asonkhana pano pa Chimwaza Trading Center. Tupekani manja mwa Data Semenes amene watu ndi Adeus Gumba nduna ya zamalo komanso mkulu okonza misonkhano ku chipani cha MCP. Dr. Jagwera watu ndani mwezomawa tidzarani mwezomawa ndi pa ulendo uyu anatipatsa mnyamata strike mbambande pa ulendo opitaso kachikena pa 16 ngati vitumbiko mumba ngati running mate. Ndikati Chakwera muyankhe kuti mumba tiyeni Chakwera zikomo kwambiri bwana president. Imvani kulandiridwa maulemu pano pa Chimwaza Trading Center. Amayi afuko la dziko lino mama Monica Chakwera landani ulemu mauno pano pa Chimwaza Trading Center. Secretary General komanso nduna yona mafumu Richard Chimwendo Banda landani ulemu. Akuluakulu kuchokera ku National Executive Committee osiyana ndakona muli pano. Nduna za boma Kunkuyu Halima Daudi ndena wotero Jini Sendeza ndakona mulipo mpano. Regional Chairman chigawo cha pakati maboma 12 Honorable Patrick Zebron Chilondola mama wende na lumo regional chairlady komanso komiti yonse ya region DC kuno kumadzulo kwa Dowa amayi ndaba ambo kwacha. Tisanambe programu yathu bwana president mundilole la pemphe abusa opuma akafante nganji atitsogoze ndi pemphero kuchokera ku Nkhoma Synod. Abusa nthawi yanu zikomo kwambiri. Tipemphere.
Landirani mayamiko chauta wa mwamba. Tili nazo zifukwa zokwanira zokuthokozani kukuyamikirani. Makamaka ngakhale tsiku la lero pa 21 August 2025 pamene mwayendetsa president a dziko lino ali pa ntchito yayikulu njiramu bafika bwino pano pa titukulira ulendo chipambano chanu chiwakwanire. Koma waonetsa kukhwima mu utsogoleri wawo. Chitukuko chilioneka pena paliponse m'dziko lathu lino. Perekani mtima owamvera kuwagonjera ngakhale kuno ku Dowa kumene ni kwa agogo wawo kuti tikhoza kuthandizana nawo pa zimene ali kulozera zoti zichitike. Tilukhulupirira mwadutsitsa pa 16 September popeza ndi khumbo la anthu ambiri mwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri abusa, zikomo kwambiri. Mothamangira nthawi kuno tafika bwana president ndi dera la gogo Mponera. Inkosi Mponera ndimati ndikupempheni maulemu alandireni a president mukhala ubwanji anthu gogo Mponera nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Choyamba landirani ulemu Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, komanso a First Lady yathu Mama Monica Chakwera, landirani ulemu wanu. Secretary General Richard Mwendo Banda, Honorable Chilondola, ndi nonse amene mwachoka ku National, then Honorable Halawa amene ali MP wathu amene akuyimira kuno. Paliso Shadow Councilor wawo Frank Chadzunda, landirani ulemu wanu, ndakuona mulipo mpano. I think anthu ndambiri kuti chule modzi kutengera ndi nthawi poti ulendo ngwa utali sindikwanitsa chula wina aliyense. Ingomvani kuti mulandira ulemu wanu pamene mulipo. Your Excellency, monga ndanena ifa cha nthawi pano sindinena zambiri yayi komanso paja tipeza koma dziwani kuti kuno mwalandiridwa andi anthu ndi amene mwaonawa. Notice yathu kuno inali ya nthawi yochepa talandira uthenga udzulo kuti mukuza kuona nokha mmene kulili kumbuyoko mmene lili Chimwaza Trading Center. Ndimati ndithokoze Your Excellency umboni wake muli nawo kale apapa. Ngati mwafika pano uchokera mbali ino mwachokerayi ndikhulupirira muyenda mukansewuka bwino ntchito zanu zimenezi Your Excellency. Kumene mwayang'anako mwadutsa chikwangwani pambuyo apo chimene chisoniza kuti nsewu uno wa Chimwaza na Mvuma ntchito ikuyambika pompano. In fact ayamba kale kumalambula koma phulalo athiraso pompano. Ndikumbukira ulendo umene munabwera pa National Tree Planting Season kumponera. Ndidawutchula konso ine ndapempha kuti apepani anthu awo kuti timakonda kulima koma timavutika mayendedwe. Moti poona izi pano pati kulimba mtima tiposachedwa zolima zathu ziziyenda mosavutika. Ndithokoze zikomo kwambiri Your Excellency. Pa nkhani yolimayi nzomwe tili nazo kuti tikuthokoza. AIP imatithandiza kwambiri koma ma-beneficiaries ndi ocheperako. Tingopemphako kuti mutationjezerako pang'ono bwana. Komanso itamabwerako nthawi yabwino kuti anthu mwafika nthawi ina zikhala kuti ayamba kale kugula fertilizer ndi zimangizo zina ndiyoti zitithandiza. Poti mulowera kumeneku ndikupempheni muziona mbalimbali muona kuti anthu kusosa asosa kale tikuti timakonda kulima. Pano paso sakale ena ambaso kale galauza. Tungodikira kumwambako ndeti pemphena kuti ayipepani kwa agriculture ako tipemphereni kuti AIP itafulumirako. Chimodzimodzi kunifi mutatipempherako kuti amene apemphako ngongole zanthilira komanso
amene akudikira cha mumvula mutipemphereko kuti mwina atatifulumizira kuti anthuwa mvula ikangoti ikugwa azikhala kuti amba kudzala monga ndanenera kale anthu kusosa atani asosa kale. Zikomo kwambiri yo excellency kuti mwatilonjezerako mswahala mafumu komanso nambala ya mafumu mwaonjezera tithokoze. Pomaliza nzambiri nkadathoma nena bezina koma ndimati mpemphekonso kuti ku auction mitengo inali yabwino kondithu koma foja akadalipo anthu sanamalize kugulitsa nde mmamva zoti lutseka mawa mati mpempheko pepani mwina ka extension kuti litseke Friday kubwerayo kakhoza kutithandiza koma zonsezi ndikudalira inu yo excellency. Ndi mawu amenewa ine ndine kuti ndinolandiridwa masukani anthu wandi ano tilankhuleni zikomo. Zikomo kwambiri manja magogo kuti bu zikomo kwambiri dzanja pamwamba kwacha. Bwana President kuno ndi kudowa sento aliko mnyamata wanu ku nyumba ya malamulo ndipo atiudziranso ndi chikhulupiriro kuti apitanso kachikena pa 16 tikubwera apa ameneyo ndi Darlington Halawa malinga ndi chifuniro cha anthu pa masankho amene analipo amkati mwa nyumba ngati Malawi Congress Party. Mamaso pali mnyamata kansala nayenso chadzunda amene akuyimira dera la kuno. Mundilole Bwana President kuti mnyamatayo Halawa nipatseko 2 minutes akakulandiraniso kumponera koma kuno 2 minutes angokulandirani ndisankhani sanapereke kwa Bwana Regional Chairman. Zikomo kwambiri olemeka za Halawa. Tichite kwacha wamphamvu wachidowadowa bwana adziwe kuti kuno talandira tamva chimwaza kwacha chimwaza mulipo mwalandira President manja mwamba tuone zikomo ulemu a State President komanso mayi wafuko Honorable RC SG maulemu onse akhale malo mwake. Olemekezeka Bwana State President titachita ma primary elections awa ndi a shadow councillor akuno kumpanda Eastward amene pa 16 anthu akozeka kuwapatsa voti kuti atumikire kuno. Ine nyamata wanu bwana monga gumbane nakale sinitenga mtunda wautali chifukwa tudziwa bwana ulendo wanu ndi wautali koma ndimangofuna ndigwirizane nawo inkosi kuti kuno kudowa central takulandirani bwana ndi manja awiri. Bwana President monga gogo anena kuti uthenga unali wa dzuloli koma onani unyinjiwu anthu awa odalembetsa ndipo tikakhala mchipinda chomata tuuzana tulembetsa suwina uwina koma kuvota ndipo anthu awa akozeka bwana kuti pa 16 akupatsani voti mwa unyinji. Amene akozeka kwa votera chakwera takwezani manja tione. Bwana umboni sitingafuneso umboni wina umboni okwanira kuti pa 16 kuno tikupatsani voti. Bwana President mongodutsa mavuto ena inkosi ayankhulamo kale koma ndimafuna niwonjeze kuti kuno bwana madera ena vula sidagwe bwino. Onena kuti madera ena bwana kudziko kuno kuli njala. Timayamika bwana thandizo limene mmatipatsa koma timafuna chaka chino mutatsundako pang'ono chifukwa madera ambiri bwana vula sidagwe bwino. Bwana President pa dziko pano mutayima nthawija timamema anthu kuti okalembetse mafumu adanitumako monikumbutsa kuti panafunika ka health center chifukwa chipatala chimene tinacho nchamtengo wanthenga cholipira. Zina zikachitika bwana ukakhala ulibe ndalama mthumba umavutika kuti upeze thandizo. Ndiye bwana timafuna tikumbutse mafumu ana mtumorai tikumbutsireni maso ali kunjira pa dziko pano ni mbali mwa njira panafunika health center kadera kathuka nkakakulu. Bwana State President timatero kuti pa dziko pano palukula ndithu kumbali ya zachuma
tikadakonda bwana muja mwachitapo kampepuzo walitsa uyika magetsi panonso mtatithandiza ni msewu mwatiyambirawu bwana zikhoza kutichitira bwino kwambiri poti pa dziko pano anthu business imakhala usiku nusana bwana poti tikumanaso chisana chino kumponera ukunasi yako bwana ndiyankhulaso kumponera mulungu akuyendetseni bwino mulungu akudalitseni pa 16 tiponya voti mosacheuka mbuyo zikomo kwambiri bwana president. Zikomo kwambiri amaenda abambo nkhani yakwera mtunda maboma 12 chigawo chapakati honorable regional chairman Patrick Zebron Chilondola alandire na president pano pachimwaza mauno. Zikomo kwambiri. Zonadi nkhani yakwera mtunda ali sidzenja mwamba tiro kwa mphamvu kwacha kweza nkoni kwacha ochakwera nanga boma ife tonse malu wachakwera wali kutepi ulemu o president watu okondedwa Dr. Lazarus Makathe chakwera ulemu mai watu mama Monica chakwera mai wafuko okulikulu la chipani cha Congress Party olemekezeka osekata cheno watu ochimwendo ndokulu onse akuneki komanso kuti John nduna za boma omwe muli pano landirani ulemu bwana ntchito yanga mfuna nkupempheni kuti mulankhule kukhwimbira anthu limene lasonkhana pano koma sadatero mfuna nkuthokozeni chifukwa cha ntchito yabwino imene mugwira taona chitukuko chooneka ndi maso ntchito za inu bwana zikuchita nomboni kotera kuti anthu yawa songafune kusintha nchifukwa lutero kuti boma ndi lomweri silusintha ndipo lutero kuti president ndiye mweyu silusintha bwana mdawapempha anthu yawa komanso kuwalimbikitsa kuti wakalembetse anthu awa adakalembetsa tere ndingofunsa ndongati adakalembetsa takwezeni manja awo president one taonani bwana anthu adakalembetsa amenewa bwana ndiye mavoti a inu anthu awa amadziwa kuti inunso mchokera kuno ndobale wanu yawa voti anthu yawa njanu yokha basi koma ndipemphe ozibale wanga kuti kulembetsa nkwina kuvota nkwina tiyeni tsiku limeneli tikatuluke mu nyinji ndipo zikambika 6 o'clock koma simene zimayendera nthawi zonse chifukwa tikatseka 6 kolokoso madzulo ulendo uno kutseka ndi 4 koloko chizindikiro cha bwana abalanga muchidzi wakale paja mtambala wakuda tambala otani kodi bwana nsakotese nthawi ulendo ngoutali lankhulani koze bale wanu okuno kudowa zikomo kwambiri bwana nthawi yanu. Kwacha ainko simponera ndi mafumu anu onse koma nkuthokozeni mwabwera mmamawa pano koma noti sinso yowuzira pakati pa usiku nakutayirani kamtengo. Zikomo abusa kafantenganji potipempherera anthu talupempherera dziko lino sikuti ndiwoti tadziwa wonse ayi koma mulungu akumva chifukwa adziwa wonseyo ndipo tifuna bata ndi mtendere mdziko muno tifuna aliyense adziwe kuti ndi mfulu ndi Malawidi ndiye ndikuthokozeni m'malo mwa wonse amene akutipempherera inu mwachita pano pagulu ambuye akudalitseni
akuluakulu a chipani achimwendo ndi magulu onse anduna zonse ino agumba mukuyendetsa izi ndi nduna zinzanu ena ndi awandandapa awa Lima Daud ndi anzawo ulemu wanu nonse akulikulu a chipani kuno ku region achilondola ndi anzanu komanso ku district ino ohalawa mwalimba mtima oja dzunda tere kuti bwina atu ati ngalipo uyu alukayika ndiye ndikuthokozeni kwa basi chifukwa cha chigwirizano chimene mwaonetsa umodzi umene tili nawo kuno kwathu. Ambiri ainu mmadziwa wena ndinu ana simdziwa ofunika takuuzani koma makolo athu wena tendi awatayikapo mpanopa paselipa chaka chapitachi koma tiyamika Mulungu chifukwa tikamatoja kwera ndiye kuti tukamba anthu akudowa ngalipo yamakayika ngati chifukwa ochisinga chisingatu cha moto ndiye omati okayatsa moto uona chonse chiwaula chija mpaka na chakwera uona kuti tikuti tukudali zinthu masiku ameyo. Koma lero ndife anthu amtendere timakhalirana bwino wina ndi mnzake tere kudowa ache wanangoni ketekete nanga nunama ngati ndiye tithokoze chifukwa ichi nchimene ankafuna mtsogoleri wathu woyamba kuti palibe kusankhana palibe kusiyana aliyense ndi Malawi aliyense tikamafunirana zabwino aliyense tikamati tiye tikondane mchoonadi wina asachitire chiwembu mzake pachibale tu anthu nthawi zina manena wanthu wena mpaka na dzina la sitolo nkhondo na anasi tiye tiphunzire kuti zikhoza kuthekanso kukhala ndi anansi koma ali mchikondi chenicheni nkusamalirana kwenikweni nchifukwa chake tikamatchula za magogo timatchula iwo amene kumtundu kwawo kumagazi kwawo amanena kuti koma uyu asunga azake uyu atilera ndi amati uyu ndiye mfumu yathu simwamwemo nanga chifukwa chake ifenso timasata chidongosolo mwero koma kwakuti pano ndikudziwadi pali chipatala chabwino cha mtengo wa nthenga timapeza thandizo kumeneku ambiri sangakwanitse pafunika tiganizire mwapadera chifukwanso chimwaza tsopano ndi msewu utsekulidwanso opita kunambumawo ndiye kuti tauni ino ikulirakulira pofunika mathandizo wonse azifikiridwa mwamsanga azipezeka mwamsanga kani ya chakudya chofunika kuti chakudya chizikhala chopezeka kwa aliyense kuno tu anthu akuno niwodziwika kuti niwolima nthawi zonse koma nyengo masiku ano zidayamba zina kotero kuti vula ikati ibwere nthawi zina yowononga koma ikachepanso ndiye kuti dzuwa lilala ponseponse wanthu osakolola moyenerera madambo alipo pofunika kuti tionetsetsenso kuti kulima kusangokhalira kodalira vula yakumwamba koma madambo ni madzi amene alipo kale tichitenso ulimi wamthirira mmene tingathere ambiri bathandizika kuno timamva malipoti waja timaona ngakhale pa wireless yakanema koma mpofunika ambiri athandizikenso koposa nifi kuchita ntchito yabwino koma suti afikira aliyense ngakhale pa tauni ngati pano saliyense ali nka business kananama kamene kathandizika koma tifuna wonse athandizike bwinobwino chifukwa nifi tsopano tikuikweza kukhala bank yapaderadera yakuti ithandizire Amalawi ndi chitukuko chathu kupita patsogolo tereku serewula agogo kuti mwaona atu mwayendako kamsewo kabo achichewa cha anyamatano amasiku ano koma kuyendekadi bo nanga izi tere nkupandu yamikira chifukwa tu
wena udanena kuti koma misewu yake chimchinchi chonje chifukwa tifuna tikhale nzinthu zolimba, tikhale nchitukuko chokhalitsa, tikhale ni zinthu osati zongoyerekeza. Chifukwa chake tikufuna kuti paliponse mmene tumalizira tsopano M1 ndiye kuti misewu tsopano ya midziyo monga wayambika wachimwaza uno upita kuna mbuma, ndiye kuti tithe ndithu kuchita zimenezi tsopano chitukuko chifalikire kulikonseko, chifukwa cholinga chathu nchakuti dziko lino likhale lotukuka zedi. Boma la Dowa nkhani yake kankayikambire kuti koma ndiyo lodala kwambiri. Ena sadziwanso za migodi imene ili kudowa kuno. Kudowa kuno kuli graphite wakuti ngakhale quality yake asiyanaso ni graphite waku Madagascar. Nkhani imeneyo nkakamba pena pake. Koma zimenezi zimene zithandizire migodi kuno kwathu kuti ifeyo tikhale mtsogolo lokhazikika, vana vathu akhale mtsogolo nchiyembekezo kuti dziko lino layamba ulendo wosintha chilichonse mtundu wonse. Tikamanena kuti tiyika fund yokwezera dziko, sovereign wealth fund, tikanena kuti tikhala ndi fund yoti vana azikakhala mamilioneya zikhwaya ali nzaka 18 20 sanakwane, sikuti nzosatheka chifukwa chakuti dziko lino ndi chuma chimene Mulungu adatipatsa. Zoonadi timanena kuti chuma chili mthaka, sitimadziwa zonse tanthauzo la zimenezo kuti mthakamo muliso miyala ya mtengo wake imene Mulungu walola panopa zifike poyera kuti tikhoza kutukulira dziko lathu. Ndiye ndifuna ndikupempheni tiye tikhale ogwirizana, tiye tonse tikhale ndi masomphenya oyang'ana chachitsogolo, chifukwa kuno kudowa tere nzedi kuti ine ndikhoza machitufunsa kuti president mvotera ndani. Ati nkutero dala muvotera chakwera vana ndino angani mwakozeka pa 16 mwezi wa mama mwewu voti yanga mwanionetsa kale. Tsono pitani mkaonetse kudzenzene pochonga ndiponso halawa yosamuyiwala ngakhale chadzunda yosamuyiwala. Tifuna chitukuko chathu chipite patsogolo koma mogwirizana, osayikapo kachinyengo kalikonse potakuti ndale iyayi. Ife zikavuta timavomereza zavuta koma tuchitapo kanthu kuti tikonze zimenezo. Ife tifuna tipite patsogolo osacheukanso chifukwa Mulungu watikozera tsogolo labwino. Nkhani tukamba panoyi monga makolo athu adapita adatisira, ife tifuna tikusireni inu ana adzukulu zinthu zakuti ndi zolimba. Ambuye akudalitseni mama wangati uno. Zikomo kwambiri, zikomo chifukwa chakubwera kwanu. za Trading Center kwalimbikisano za voti pa 16 September 2025. Apa ndi ulendo tsopano pana Mbuma Trading Center. Tikhaipete limodzi ndine Mayeso Chikhadzula, tilandireni ku Blantyre. Ya pega